oportunidad voy a declamar una poesía inspirada en la naturaleza, que lleva el título de Oh Diosa Madre Naturaleza, cuya autora es María Burlado. Y empieza así. Oh Diosa Madre Naturaleza, llena eres de gracia, lagunas, nubes, colores, flora, minerales, fauna, ríos, mares y olores. Bienaventurada y toda llena de belleza. De tus entrañas brota vida, luz, paz, sonidos y valores. Y por todo eso, ¿cómo no rendirte honores? Permite al hombre liberar su escasez con todas sus provisiones. Vida eterna, vida espiritual, y acaba con su hambre y su sed. Oh Diosa Madre Naturaleza, perdona al ser humano que el seccionar inconsciente que hoy causa esta vileza, ya que todavía no sabe quererte. Gracias.